ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ho loto, mo e kotoa ho laumālie, mo e kotoa ho ʻatamai. Pea te ke ʻofa foki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou hotau siasi. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou ʻa ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou ʻa e toʻutupu. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola himi ʻe lau kiate kitautolu he pongipongi ko eni, ʻoku haʻu mei he 561 himi, 561, ke tau hiva. ʻEiki, kuo tō ho ʻofa, he kakai mamaʻo atu. ʻIo. Hanga mai ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. ʻOua te ke lākai au. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke lākai au. ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻOtua ʻo e tohi Sēnesi. Ko e ʻOtua ai pē ʻo e tohi Fakahā. Kātoa e ongo fuakava, fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou, ʻoku fakamāʻopoʻopo kotoa pē ki he ʻAfiona. Ko e ʻaho ko eni ʻoku mau kau fakataha pē mo e punake kuo mau saame ai he pongipongi ni. Ko e tangi tautapa ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ala mai ni ke mau moʻui. Hiki ke mau hāʻele atu. Poupou ʻemau taʻetui, pukepuke ke mau tuʻumaʻu. Ko e tangi ē ʻoku fai ʻe Tonga he ʻaho ko eni. Ngāue mai, Laumālie ngāue mai. Fakafoʻou ʻa e fonua. Fakafoʻou ʻa e siasi. Fakafoʻou ʻa e puleʻanga. Fakafoʻou homau ngaahi fāmili. Mai ʻa e toʻutupu ʻo e fonua. ʻAho ko eni ʻoku mau fakamoʻoni ʻoku kei tuʻu pē ʻa e tuʻunga. Kei maʻu pē ʻa e palōmesi. Kei Tonga pē ʻa Tonga. He ʻoku kei ʻafio ʻa Sihova hono taloni tapuhā. Tala mai, maʻamaʻa hake ʻElohimi ki ho ʻafioʻanga, kae movete ho ngaahi fili. ʻAho ni, kei hao pē ʻa Tonga he Kōviti 19. Tala mai ʻa e fakailifia ʻa e kolona vailasi. Ka ʻoku tala atu ʻe Tonga ʻa e fakailifia ʻa e kolosi. Ko e pōlepoleʻanga mo e laukauʻanga ʻe Tonga kotoa. Ko Kalevale. Ko e ngaahi matakafo. Ko ia ʻa e ʻamanakiʻanga ʻa e fonua. Pongipongi ko eni mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e lahi e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa homau fonua. Mālō hoʻo ʻofa homau siasi. Mālō hoʻo ʻofa homau puleʻanga. Ko e ʻaho ni mau ʻunuʻunu mai ki Saione mo e loto fakatomala moʻoni. Fakatomala ʻemau moʻui koeʻuhi ko e ʻikai ke kakato ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona. ʻOfa ʻa e ʻAfiona ʻoku kakato mai ki māmani. Fakafetaʻi kuo lavengamonu ai ʻa Tonga. Ka ʻoku taau pē mo Tonga ke vete ʻene angahala he ʻao ʻo e ʻAfiona. Taau pē mo homau fonua ke mau fakatomala. Pea tafoki ki he Tohi Tapu, kae hao pea malu ʻa e kuonga mo e toʻutangata kotoa pē. Mau fakamolemole atu ʻEiki ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. Fakamolemole atu ʻa e taʻehounga kiate kimautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA ʻemau fai fakamuʻomuʻa nima pē ʻa e lotu. Mau fai ko e kehe pē ke fai homau ngaahi fatongia he siasi. Ko e ʻaho ni mau vete atu he ʻao ʻo e ʻAfiona. Tuku muʻa ke mau hūfanga atu he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ke pālutu ai ke maʻa ʻa e kau Uēsiliana, ʻe fakafoʻou ai ʻemau kovinānite pea mo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko hoʻo folofola. Mālohi e folofola ʻoku ne hanga ʻo fakafoʻou ʻa e tapa kotoa pē ʻo e fonua. ʻAho ko eni mau fakafetaʻi ʻo fakalaumālie lelei ho siasi, ʻa e sino hā mai ʻo e ʻAfiona. Kei tuʻu pē ʻa e siasi pea mo hono fatongia ko e taukave he Tohi Tapu. Ke hoko ʻa e siasi ko e fale maama ia ki he fonua pea mo e puleʻanga. Ke fakamanatu ki Tonga kotoa, he ʻikai te mau hiki mei he takainga tohi. Lea naʻe fai ki he palōfita ko ʻIsikeli, kai e takainga tohi, pea ke toki ʻalu ʻo lea ki he fale ʻo ʻIsileli. Ko e ʻaho ni mau tuʻu ke fakamoʻoni kuo aʻu mai ʻa e ivi ʻo e Tohi Tapu he kau misinale, Sione Tōmasi, kae ʻumaʻā kinautolu e kau muʻaki ʻo e kau ngāue fakamisinale mai ki Tonga ni. Aʻu mai e Tohi Tapu ki Tonga ni, ke tuʻu ai ʻa Tonga ke aʻu ki he ngaahi motu ʻo e Pasifiki he ivi mo e koloa e Tohi Tapu. ʻAho ni, kei hao pē ʻa Tonga. ʻEvangeliō foʻou ia ʻoku fai he ʻaho ko eni. Ko e ʻevangeliō ʻi he hao ʻa Tonga he kolona vailasi. Fehuʻi ia ʻoku fai he ngaahi puleʻanga hau ʻo māmani, naʻe anga fēfē hao ʻa Tonga? ʻAho ni, tali ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Hao ʻa Tonga koeʻuhi ko e Tohi Tapu. Hao ʻa Tonga koeʻuhi ko e tuku fonua naʻe fai he ʻuluaki fā. ʻOtua mo Tonga, ko ia homau tofiʻa. ʻOtua, ko ʻemau lotu ia he pongipongi ko eni, fai ai ʻemau fakafetaʻi. Fakalaumālie lelei ho sino hā mai he pongipongi ko eni. Mālō ʻEiki, ʻoku laumālie lelei pē ʻa e houʻeiki. Laumālie lelei pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, faifekau Toketā ʻAlifeleti Makaimoni, ʻa e faifekau ʻo e potungāue, ʻEtelati Vaenuku, kae ʻumaʻā hono fale. Hao pea malu pē ʻa e sētuata lahi ʻo e siasi, ko e sētuata lahi ʻo e vahefonua, Sione Tukia, kae ʻumaʻā hono fale. Pea mālō ʻoku hao pea malu pē ʻa e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Tufuenga. Hoa e ongo faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā e toenga e ngaahi faʻē fita ʻo e siasi ko eni. Mālō ʻEiki e ʻofa. Hao pea malu pē ʻa Tufuenga he mafi ʻo e ngaahi mafi. Mālō ʻe ʻOtua e fakalelei ʻoku ke fai maʻa e loto fale ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Hao pea malu pē ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e siasi, Toketā ʻAhio, Sekelitali Lahi, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē homau siasi. Mālō ʻEiki ʻoku kei hao pē ʻa Tonga. ʻI lā ko e fua lelei pē ʻa e tama ko Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Taʻahine ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e fale ʻo Haʻa Moheofo. Hao pea malu pē ʻa e Palēmia mo e Puleʻanga. Tonga, ko Sihova pē hotau haoʻanga. Ko e fakafetaʻiʻanga ia homau laumālie. ʻAho ko eni mau hapai atu ki he ʻAfio ʻa e fatongia ʻo e pongipongi ko eni. ʻA e hiva mo e lotu ʻoku mau fai, tauange ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Ngāue mai ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ho kelesi. Taki kimautolu mo e maʻu e kelesi ko eni. ʻA e Sāpate ako lotu ʻo e māhina ko ʻOkatopa. Kau ai pea mo e ʻAfio, ngāue mo e fatongia ʻo e pongipongi ko eni. Foaki atu ʻemau moʻui, moʻui ʻo e siasi ke meʻangāueʻaki kimautolu he ko eni pea mo e kahaʻu. Mau kole ko e ngaahi mālohi ni ʻa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. toʻo ia pea mei he Saame 90. Saame 90, kamata lau ia pea mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 6. Pea hiki mei ai ki he veesi 13 ki he 17. Saame 90, veesi ʻuluaki ki he 6, pea hiki mei ai ki he veesi 13 ki heʻene ʻosi. ʻOku hā ia ʻi he peesi 679, pea mo e 680 ʻo e Fuakava Motuʻa. Kole pē ke tau fai ʻi he founga angamaheni. Ko e Saame 90, ko e lotu ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo ʻElohimi. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ha ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, ko ʻĀtama foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi ho vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanumata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu ki he pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavaha mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ki he hoa mo e fuoloa, ʻo mau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovina. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ʻo langilangi. ʻIo, ke ʻiate kimautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki ʻo e lēsoni, lau maʻa kitautolu ʻi he ngāueʻanga mahuʻinga ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ko Teutalōnome, vahe 34, ʻa ia te u lau ia mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 12 ʻo e konga. Tohi ʻa Mōsese ko ia ʻoku ui ko Teutalōnome, 34 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e veesi ki he 12 ʻo e konga. ʻOku hā ia ʻi he peesi 252 ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku peheni hono fakalea. Pea ʻalu hake ʻa Mōsese mei ʻAlapa ʻo Moape ki he moʻunga ko Nipo, ko e tumuʻaki ʻo Pisika, ʻa ia ʻoku ʻi he hangai ki Sieliko. Pea fakahā kiate ia ʻe he ʻEiki ʻa e fonua kotoa ʻo Kiliati, ʻo aʻu ki Tani, mo Nafitalai kātoa, mo e fonua ʻo ʻIfalemi mo Manase, ko e fonua kotoa ʻo Siuta, ʻo aʻu ki he Tahi Lulunga, mo e feituʻu ko Tonga, mo e seakale ʻo e teleʻa ʻo Sieliko, ko e Kolo Paame, ʻo aʻu ki Soa. Pea folofola ʻa e ʻEiki kiate ia, Ko e fonua eni naʻa ku fuakava ai kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, pea kia Sēkope, ʻo pehē, Ko ho hako te u foaki ki ai, kuo u tuku ke ke sio ki ai ʻa ho mata, kae ʻikai te ke ʻalu ki ai. Ko e sevāniti ʻa Sihova ʻi he fonua ʻo Moape, ʻi he funga ʻo e folofola tonu ʻa Sihova. Pea naʻa ne tanu ia ʻi he teleʻa ʻi he fonua ʻo Moape, ʻo hanga ki Pete-peoli, ka ʻoku ʻikai ʻilo ha taha ki hono faʻitoka ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea kuo 120 taʻu ʻa Mōsese ʻi heʻene pekia, Kuo ʻikai nenefu hono mata pe taumatala hono ivi. Pea naʻe tengihia ʻa Mōsese ʻe haʻa ʻIsileli ʻi he alapa ʻo Moape ʻo ʻaho 30. Pea toki ʻosi ʻa e ngaahi ʻaho tengihia ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo Mōsese. Pea ko Siosiua ko e foha ʻo Nuni, naʻa ne fonu ʻi he laumālie ʻo e poto, he kuo hilifakinima ki ai ʻe Mōsese. Pea naʻe fakaongo kiate ia ʻa haʻa ʻIsileli, ʻo nau fai ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova kia Mōsese. Pea talu ai kuo ʻikai tupu ʻi ʻIsileli ha palōfita hangē ko Mōsese, ʻa ia ko ʻena feʻiloaki mo Sihova ko e femātaaki. ʻI he fakaʻilonga mo mana naʻe fekau ia ʻe Sihova ke fai ʻi ʻIsipite kia Felo, pea ki heʻene kau tamaioʻeiki, pea ki hono fonua kotoa. Pea ʻi he ngaahi tā mālohi mo e fuʻu fakangeingei, ʻa ia naʻe feia ʻe Mōsese ʻi he ʻao ʻo ʻIsileli kātoa. Ngataʻanga ia e lēsoni e pongipongi ni. Faingamālie ko eni, ʻoange ki he kau hiva ʻa e siasi, ke nau fai mai e hiva, fakavaʻe lēsoni. mo e fakamanatu mai kiate kitautolu ke Kalaisiʻia mo kelesiʻia ʻetau langa. Ko e tala faʻunga ia ʻa e Uēsiliana, ko e langa ʻi he makatuʻunga ko e Tohi Tapu, fai ai ʻetau tauhi e fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Mālō e hiva, mālō e fakalāngilangi ʻOtua. Lēsoni ʻe ua ʻe lau mo tautolu he pongipongi ni. ʻUluaki Tesalonaika, vahe 2, te u kamata lau mei he veesi 1 ʻo tuku ki hono 8 veesi. ʻUluaki Tesalonaika, vahe 2, veesi 1 ki he 8. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Seuke, ʻoku mou lau ʻilo, kāinga, ʻa e anga ʻo ʻemau hoko atu kiate kimoutolu. Tala ʻe hai ko e meʻa maʻamaʻa, kae kehe, neongo kuo toki fakamamahiʻi kimautolu mo ngaohikoviʻi ʻi Filipai, ʻa ia ʻoku mou ʻilo ki ai. Ka ko e meʻa ʻi homau ʻOtua, naʻa mau fai mālohi ʻemau malanga ʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. Neongo naʻe lahi ʻa e faingataʻa, ko ʻemau faiakonaki ʻoku ʻikai tupunga ʻi haʻamau hē, maʻa haʻamau tokanga taʻetaau, muʻa hake hano fai fakahekeheke. Ka ko e anga naʻa mau anga ʻaki ʻi homau sili ʻe he ʻOtua, pea lelei ai kiate ia ke tuku kiate kimautolu ʻa e kosipeli. Ko ia ia ʻoku mau lea ai ni. ʻOku ʻikai te mau fai ke mālieʻia ai ʻa e kakai, ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne sivi homau loto. ʻIo, ʻanefē haʻamau fai ha lea ko e fakalai, ʻoku mou ʻilo pē, pea ʻanefē haʻamau fai ha meʻa, ʻa ia ko e kofu pē ʻo haʻamau manumanu. Ko e ʻOtua ʻe ko e fakamoʻoni ki ai, pea ʻanefē haʻamau tangi ke fakahikihiki ʻe he kakai, ʻe kimoutolu pē ʻe ha kakai kehe. Ka naʻe faingofua pē ʻemau fai fakaʻeiʻeiki, he ko e kau ʻaposetolo ʻa Kalaisi. Kae kehe, naʻa mau ʻi homou lotonga ʻo angalelei pē. Hangē tofu pē ha fefine toutama, ʻa ia ʻoku ne tauhi siʻene fānau ʻaʻana. Pea ʻi heʻemau ʻofa ʻuʻuʻu kiate kimoutolu, naʻa mau fakaʻamu ke ʻatu ʻo ʻikai ko e kosipeli pē ʻa e ʻOtua, ka ko siʻemau moʻui foki kae fēfē, he ne mou hoko ko homau ʻofaʻanga. ʻĒmeni. Lēsoni mei he Kosipeli, tohi mei he Kosipeli naʻe tohi ʻe Mātiu, 22 e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei hono 34 e veesi ʻo tuku ki hono 46. Mātiu vahe 22, veesi 34 ki he 46, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ka ko e kau Fālesi, ʻi heʻenau fanongo kuo ne fakasilongoʻi ʻa e kau Sātusi, naʻa nau fakataha ki he potu ko ia. Pea ko honau tokotaha, ko e tufunga lao, naʻa ne fai ha fehuʻi ki ai, ko ʻene ʻahiʻahiʻi ia ʻo ne pehē, Tangataʻeiki, ko e faʻahinga tuʻutuʻuni fē ʻi he lao ʻoku mamafa taha? Pea ne pehē ki ai, Te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, mo e kotoa ʻo ho laumālie, mo e kotoa ʻo ho ʻatamai. Ko eni ia ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku mamafa taha mo tuʻukimuʻa. Pea ʻoku faʻahinga mo ia ʻa hono ua, Te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e ongo tuʻutuʻuni ko eni ʻe ua, ʻoku tatau ki ai ʻa e lao kotoa mo e tohi palōfita. Pea lolotonga kuo fakataha mai ʻa e kau Fālesi, pea fai ʻe Sīsū ʻene fehuʻi kiate kinautolu ʻo pehē, Ko e hā hoʻomou poa ki he Mīsaia? Ko e hako nai ia ʻo hai? Pea nau tali, ʻO Tēvita. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Kae fēfē ai hono ui ko e ʻEiki ʻe Tēvita ʻi heʻene laumālieʻia, ʻo ne pehē, Ne folofola ʻe he ʻEiki ki hoku ʻEiki, Nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ʻai ho fili ki ho lalo vaʻe. Pea kapau ʻoku ui ʻe Tēvita ko hono ʻEiki, pea ko hono hako fēfē? Pea naʻe ʻikai ha taha ʻe lava haʻane momoʻi tali, pea hili ʻa e ʻaho ko ia, naʻe ʻikai toe ʻi ai ha tokotaha ʻe fakatoʻotoʻa ke fai ha fehuʻi kiate ia. Ko e ngataʻanga ia e ngaahi lēsoni lau maʻa kitautolu he pongipongi ni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. ʻOku ou fakatapu ki he lotu tapu kae ʻumaʻā e fale tapu ʻoku fakatapui. Ko e meʻa ʻetau lotu fakafetaʻi, fakafiangai ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Fakatapu heni ki he houʻeiki ʻoku meʻa, Siasi, Sēmisi Tapueluelu. ʻUmaʻā e fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu atu kia Tau mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu heni ki he tangata ʻo e Kosipeli, kia Faifekau Penisimani ʻAkauʻola Tonga. Pehē foki fakatapu heni ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, Faifekau Toketā ʻAlifaleti Makaimoni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue kae ʻumaʻā hono hoa. Tapu ki he hoa ʻo e ongo faifekau mālōlō, pehē foki ki he hoa ʻo e Kalāsiki Lahi mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana. Fakatapu atu ki he kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻo e lotu, kae pehē foki ki he kau ʻaʻahi hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, kau malanga, kae ʻumaʻā e kau akonaki, kae ʻumaʻā ʻetau fānau. Tapu atu ki he hiva ʻa e toʻutupu, kae ʻumaʻā hono pule hiva, kae fai hiva. Kae ʻatā muʻa kiate au ke fakakakato ʻa e fatongia ni. ʻOku ou tomuʻa tuku ʻeku fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi, he ʻofa mo e tauhi ʻoku ne fai maʻa Tufuenga, tau lave monūʻia ai, kei laumālie lelei ʻa e houʻeiki ʻo e Siasi, tangataʻeiki palesiteni mālōlō kae ʻumaʻā e faifekau malanga ʻo e Kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, pehē foki ki he faifekau ʻo e Potungāue mo hono hoa. Tau lave monūʻia ai Tufuenga, ko e fetukutuku ē ia he pule haohaoa ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻoku mou meʻa pē ki ai. Kae fakafetaʻi pē muʻa ʻoku ʻomai he ʻEiki ha meʻa kiate koe mo au ke tau fai. Tala ai hono ngeia mo hono langilangi. Ko e fakamālō mo e fakafetaʻi. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ou puke ai ʻa e faingamālie ke fakafofonga atu ʻa e houʻeiki, kae ʻumaʻā e Siasi, tangataʻeiki faifekau Penisimani ʻAkauʻola Tonga. ʻOatu ʻemau ʻofa kiate koe, talamonū ki he ngaahi fatongia fakalaumālie kotoa pē. Mau lotu atu pē, mau fanongo pē he ʻea, ngalu ʻea, ʻi he ngaahi ngāue fakaʻofoʻofa ko e tufaki e Kosipeli mei he Tohi Tapu ʻoku tau fanongo ai. ʻO tauange nofo ia e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fononga ʻoku fai. Ko e ʻofa ia, ko e pōpoaki ia, mo e talamonū. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fakamālō foki heni ko e ngaahi fatongia fakalaumālie hono kotoa pē ʻoku tau ikuna ʻi he aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ai ʻi he ngaahi fatongia ko ia fakalaumālie. ʻIkai ngata pē ai, fakamālō atu ki he toʻutupu, kae ʻumaʻā e faifekau, pehē ki he setuata mālōlō ʻo Kisiponi, ʻo Nuʻusila, Viliami, ʻi he taki lelei ʻa ʻetau fānau, ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻi tuʻa, ʻi he fai poupou ʻa ʻetau ngāue, ʻi he hiva, ʻi heʻene mālie, mo e ngaahi tēnoa mālie, mo e solo. Fakamālō atu kiate kimoutolu ʻa e fatongia. ʻOku tau monūʻia ʻoku maʻu ʻa Viliami ʻene kei heni. ʻA fē pē kuo foki atu ia ki Aotearoa, ka ʻoku ou fakamālō ai. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate koe mo hoa, ʻi he fai poupou mai ki he fānau mo e Siasi, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue. Ko ʻetau lautohi faka-Sāpate, taimi tatau pē, kole pē ki he mātuʻa kae ʻumaʻā e fānau, mou hangatonu mai ki heni ʻo toe afeafe holo, ʻetau lautohi faka-Sāpate. Ko e tangata malanga ko eni, ʻa e ngaahi faifekau ko eni, ko e taha pē ia e kau kolisi tutuku e fānau ʻo Tufuenga, kei fai lotu ʻi ʻolunga hē. Ko ia ai Penisimani Tonga, ʻoku ou fiefia ʻi hoʻo meʻa mai, ko Ko e meʻa mai pē ki he fānau, ʻalu ke tokolahi e tupuʻanga, tupu lahi. Pea taimi ko ē naʻe kei laumālie ʻa Simoko pea mo Tapueluelu, mou fakamālō fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke ha kehe ʻa Simani, fānau, pea taha pē eni ʻa e kau mēmipa ʻo e Siasi Lautohi Faka-Sāpate, neongo pē ʻoku nofo mai ʻi Fasi, ka ʻoku kau mai pē ki Tufuʻanga. Ko ia ia e fiefia Lautohi Faka-Sāpate, mou tauhi homou taimi pau ʻo e Lautohi Faka-Sāpate. Lautohi Faka-Sāpate ʻa Tufuʻanga ke mou talitali ʻa e ʻaʻahi mai ʻa e brigade ko eni, Tākanga Toʻutupu ʻa Hōfua. Hōfua, te nau ʻaʻahi mai, ʻe fakahoko ia he Tokonaki ko eni, pea te mou talitali ia ʻi he 10, ʻi Tufuʻanga ni pē. Pea ko e polokalama ia ke toe fakafoki mai ai ʻetau brigade, ke tauhi ʻa e Tokonaki, ʻo hangē ko ia naʻa tau kamata mai ʻaki. Ko ia ʻoku fakamanatu atu pē ki he fānau mo kinautolu ʻoku toʻo fatongia ʻi he brigade ko eni, ʻaʻahi mai ʻa Hōfua, brigade ʻa Hōfua, kamata ia ʻe te mou talitali heni he 10 pongipongi, Tokonaki ko eni. Ko e afiafi ko e polokalama ia ʻa e toʻutupu, anga maheni pē, ko ʻetau tanumaki fakalaumālie. ʻOku fafine, ʻe fakahā atu pē mei he hoa faifekau. Naʻe kamata ʻanehengihengi ʻa e ako tapu. Ako tapu foki, mo meʻa ʻi pē, ʻikai pē ko ʻenau lotu, hūfia, fāmili, ʻa e siasi, ʻa e fonua, ʻa pē foki kau atu ai mo ʻetau langa, teu langa hotau falelotu. Ko ia ai hoku fafine, ko e kole atu pē, Puenga, mo meʻa mai ko e kamata ia ʻetau meʻa ʻaneuhu, ʻe hokohoko pehē atu pē ʻi he ngaahi Sāpate, ngaahi pongipongi he ngaahi Sāpate. Kātaki fakamolemole pē, siasi, ko ʻetau tangataʻeiki faifekau ko eni mei Niuatoputapu, naʻe fai pē ʻetau kiʻi lukuluku, ka ʻikai ke tokolahi. Ko e ngaahi fatongia he meʻa fakaʻeiki, lahi ʻo e moʻua, ka ʻoku kei ʻatā pē, ʻoku ʻikai ke tāpuni e matapā ʻofa ia ʻa Tufuʻanga. ʻOku foki e tangataʻeiki ʻi he uike ʻapongipongi, ʻoku kole atu, ka ʻi ai hamou ʻofa, momo, kole hūfanga pē fakatapu, ʻomai ia ki he tangataʻeiki faifekau, kamata pē, hoʻo hū atu pē, foki mai au ka pongipongi au. Ka ko pongipongi ʻe foki ai faifekau. Ko tau toko ua ia ē, mou manatu pē, naʻa ke toki haʻu koe Tūsite kae foki faifekau ia. Ko ʻene kiʻi fakamokopuna eni ʻoku ʻomai ke tau kau he siasi pē ko ia ai. Ka ko e taha foki eni ia e foha ʻo e tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō. ʻA e tangataʻeiki faifekau ko eni. Pea ʻoku meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ʻi heʻetau tauhi ko e tangata eni naʻe hoko ia ko e sētuata lahi ia ʻi Niuatoputapu hangē ko ʻene malanga ki. Ka ʻoku hoko ia ko e tangata faifekau ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Ko ia ʻoku ʻatā pē hoʻomou ʻofa. Mai pē ki he faifekau, pea fakatoʻotoʻo, fakavavevave mai pē naʻa folau e vaka ia ki Niuatoputapu. ʻOatu ʻemau ʻofa ki he faifekau, faifekau, pea foki ʻapongipongi, efiafi. ʻOku toe foki faifekau efiafi. ʻAtā pē ia ʻaʻau. ʻE lau mai, mai hoʻomou ʻofa, fakahangatonu mai pē ki he faifekau. Fakaʻomai fakakalasi, ʻaho, ʻikai ke kovi ia. Kehe pē mou aʻu mai, tuku ʻetau ʻofa, foki mai faifekau. Ka hili eni pea fakahoko foki ʻetau lī paʻanga ʻetau tokoni ki he fatongia ʻa e ako lotu. Pea ʻoku kole atu ʻe kamata e ako hiva, ko e teu ia ʻetau sivi hiva. Sivi hiva e vāhenga Kolomotuʻa ʻo kamata ʻapongipongi. ʻE fai pē ʻo tau holo ni, kamata ai he 7 efiafi. Ko ia ai, ko e sivi hiva fakavāhenga pē eni ʻa Kolomotuʻa, ko ʻetau vahe. Ko e Tufuʻanga kole atu, meʻa mai ʻapongipongi, ʻi he 7 efiafi, ʻi he lava e ngaahi fatongia ʻi ʻapi, lava mai ke tau poupou ʻi he teu sivi hiva ko eni ʻa e vāhenga ʻa Kolomotuʻa. Ko kinautolu eni kuo hokosia honau ʻaho fāʻeleʻi, ka ʻoku kole fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha taha heni ʻoku hoko hono ʻaho, ka ʻoku ʻikai ke ui atu, kole fakamolemole ke meʻa mai ki muʻa. Pea ʻoku kole pē fakamolemole pē ki he tangataʻeiki faifekau, malanga ʻo e pongipongi ko eni, ke fai muʻa ha lotu fakafetaʻi. ʻA ia aʻusia ʻa e niʻihi ko eni honau ʻaho fāʻeleʻi. Ko Tefini Tukia, fāʻeleʻi ia he 21 ʻo ʻOkatopa 1955. Hoko hono taʻu 65. Sesilili Mele Falesiva, fāʻeleʻi ʻa Mele he 21 ʻOkatopa 1960, hokosia Mele hono taʻu 60. Henele ko Heleti Puniani. Taʻu 1 eni ʻa Henele. ʻE fakahingoa ia ki he tangataʻeiki faifekau. ʻOfa pē ke ʻi ai ha ʻaho te ke hoko ʻaki e tangataʻeiki faifekau ko ē he taʻu. Faʻa lea Henele, ʻAuataha Maina 10, 2019. Ko e kau foʻou vave, taʻu 35 eni e kau foʻou. Faʻa lea 19 ʻOkatopa, 1985. Ko Lualala Mataele, ko hono taʻu 20. Faʻa lea 21 ʻOkatopa, 2000. Ko Paea Tuʻitupou, hoko hono taʻu 35. Pea ko Kolinia Vehikite, ʻikai ko ʻOpeti, ko Kolinia Vehikite, hoko hono taʻu 14. Mo e taha pē ʻoku hoko hono ʻaho, Kolinia, Paea, Lualala, kau foʻou vave, Henele ko Heleti Puniani, Sesilili Mele Falesiva, Tefini Tukia. Mou meʻa mai muʻa, kole pē ʻe kau malanga ʻo e ʻaho ko eni, ke ne fai ha lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko eni ia ʻa e ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua e tuʻunga tamaioʻeiki mo e tuʻunga kaunanga ʻo e Siasi ʻo Tufuenga. Ko e ngaahi mataʻikoloa, ke fakakoloa ʻaki homau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā e ngaahi loto fale ʻo e Siasi. Tāpuekina kinautolu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e hokosia honau ngaahi ʻaho fāʻeleʻi. Ko e koloa ia mo e tāpuaki maʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tāpuekina ai pē kinautolu pea ke fakamonūʻia ʻi he ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻoku nau fai, ko eni pea mo e kahaʻu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e punake ke ne hua mahiva, fai ʻetau lī paʻanga tokoni ki he ako lotu. Mālō ʻaupito. ʻOtua Māfimafi, ko eni ia ʻa e foaki kuo fai ʻe ho siasi. Kau fakataha pē mo e lau ʻa e punake, neongo pē ʻa ʻemau foaki, meʻa taʻetaau pē moʻoni hono ʻuke pesia. Ka ko e kato kātoa ʻemau moʻui ʻoku mau foaki atu maʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻEiki ʻa kinautolu kuo nau fai ʻa e foaki, koeʻuhi ko e kautaha ako lotu ʻa e siasi. Ke kei fakapapauʻi ai pē ʻa ʻemau maʻu kotoa pē ʻa e moʻui, ʻo fakafou ʻi he ʻAfiona. Tāpuakiʻi mai kinautolu kuo nau fai ʻa e foaki. Kuo fonu ʻa e ngaahi kato kotoa pē kuo vavae mei ai e ngaahi ʻofa ni. Ka ke fakaʻaonga e ʻofa ko eni ki he ngāue ʻo e sino hāmai. Tāpuakiʻi mai ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ka ʻoku ou kole ke u fakatapu heni ki he potu toputapu ni. Tapu pea mo e houʻeiki. Ke fakatapu pea mo e Palesiteni mālōlō, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi talanoa maʻa ʻetau fānau he pongipongi ko eni. Kole pē eni ka fakavānoa, kātaki ʻo lava mai, tokoni mai he pongipongi ko eni. Ko Fakavānoa ko e sekelitali ia ʻo e Kautaha Lautohi Tapu. Ka ʻoku ou fiefia he malava mai he pongipongi ko eni. Tau kiʻi talanoa ko e pongipongi ni, kole pē kia Fakavānoa ke ne tufa atu ki heʻetau Lautohi Faka-Sāpate ʻa e kiʻi laʻi pepa ki he tokotaha kotoa pē. Hikinima hake ʻetau Lautohi Faka-Sāpate, hikinima e lautohi, kae tufa atu hoʻomou kiʻi laʻi pepa ko e fai ʻaki ʻetau talanoa ko e ʻaho ni. Sai, tufa pē ke vave, fai ʻetau talanoa he pongipongi ni. Sai, hikinima hake koe he pongipongi ni ke fiefia e haʻu ki he lotu. ʻEtau Lautohi Faka-Sāpate, sai, tau fiefia kātoa he ō mai ki he lotu, ē? Sai. Pongipongi ni pē ko e foʻi fehuʻi ʻe taha te u fai atu pea ko e foʻi fehuʻi pē ia ʻetau kiʻi talanoa ko ē ʻo e pongipongi ni. Sai, fanongo lelei ki he kiʻi fehuʻi, kiʻi fehuʻi ko eni, fekauʻaki ia pea mo e kiʻi laʻi pepa ko ē ʻoku ʻoatu. Ko e kiʻi laʻi pepa ko ē ʻoku ʻoatu ko e kiʻi mape. Ko e kiʻi mape ena ʻo māmani. Kiʻi mape ko eni ko e tā ia ʻe he kiʻi tokotaha, pea mei he Lautohi Puleʻanga. Naʻe ʻi ai e kiʻi polokalama ʻa e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue naʻe ʻiloa ko e polokalama Siosiua. Naʻa mau lele atu ai ki he ngaahi ʻapiako Lautohi Puleʻanga ke fakalotolahiʻi e fānau ke ʻoua ʻe ilifia ki he kolona vailasi. Pea naʻe fekau leva ke nau tā fakatātā, pea ko e taha eni e kiʻi fakatātā mei he ngaahi fakatātā ʻe 1700 tupu naʻa mau hanga ko ē ʻo fakamāʻopoʻopo ʻi Tonga ni kātoa. Pea ko e kiʻi tā fakatātā eni ʻa e kiʻi tokotaha ko hono hingoa ko Malia Fīnau ʻIsapela, ʻoku kau ia ʻi he Lautohi Puleʻanga kalasi ono. Ko e kiʻi fakatātā ena naʻa ne hanga ʻo tā, ko e ngaahi fonua kehekehe ʻo māmani. Mou sio ki ai he laʻi pepa, ē? ʻA ia ʻoku ʻasi ai ʻa ʻAfilika, mou sio ki ʻAfilika, ē, ʻasi ai pea mo Siaina, mo ʻAmelika, ʻInitia, ngaahi fonua kehekehe. Sai, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke fuʻu tonu pasika e mape ko eni ki he mape ko eni ko ē ʻa e kau tama ko ē he siokālafi mo e sioloki. Ko e kiʻi mape fakakauleka pē eni ia, fakalautohi fakasāpate, ē? Sai, mou sio ange ki he kiʻi mape. Ko hai te ne lava tala mai, ʻi heʻetau kiʻi fehuʻi ʻa e pongipongi ni. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē pongipongi ni pē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei hao ai ʻa Tonga ni he kolona vailasi? Hā e ʻuhinga ʻoku tau kei hao ai ʻa Tonga ni, ʻikai ke haʻu e Kōviti-19 pe ko e kolona vailasi ki Tonga ni? ʻAi ange ha tali e Lautohi Fakasāpate ko ē ʻa Tufuenga. Pea pehē foki e tali ia ʻa e Lautohi ko ē ʻa Fasi, ʻai ange ʻetau Lautohi ko ē naʻa tau toli Tufuenga. Lava taha tala mai, hā e ʻuhinga ʻoku hao ai ʻa Tonga ni mei he kolona vailasi? Hikinima, ʻio. Ko e ʻuhinga ko ʻetau tui pīkitai ki he ʻOtua. Pasipasi kātoa ki ai. Sai. Taimi taha, taimi fakakaukau, hā e ʻuhinga meʻa ʻoku tau hao ai he kolona vailasi? Tui pīkitai ki he ʻOtua, mo e hā? Te ha tali? Ko ia pē? Hikinima ko ē ke tui ki he tali ko ē naʻe fai he taʻahine ko ʻetau hao, ko ʻetau tui pīkitai ki he ʻOtua. Hikinima? Hiki ko ē ke tui ʻoku tonu e tali ko ia. ʻAi pē ko e tali ʻa Tufuenga. Tō atu, pasipasi kātoa ki ai he pongipongi. ʻE fānau. Moʻoni pē Potungāue Moʻui ke tau fanofano mo fai e 1.5 ko eni social distance. Pea ʻoku ʻikai ke fakafepakiʻi ia ʻe au. Ko e tui ko ē ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni, tui au ki he kiʻi fakatātā mape ko eni naʻe tā mai he kiʻi leka ko eni. Sio ki he mape, mou sio ki Tonga. Kātoa e ʻū fonua ko ē ʻo māmani ʻoku ʻasi he mape, pea ʻasi leva ko ē ʻa Tonga ni, pea fokotuʻu leva ʻe he kiʻi taʻahine ko ē naʻa ne tā ʻa e mape. Ko e hā e fakatātā ʻoku mou sio ki ai? ʻAi leʻo lahi? Ko e kolosi. Ko e meʻa ʻoku hao ai ʻa Tonga ni ko e kolosi. Fānau, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hao ʻa Tonga ni he fanofano. Fanofano eni ʻe fiha mo e maʻu pē he kolona. Aʻu ē ki ʻAmelika kia Donald Trump naʻe maʻu mo ia he kolona. Ka ko eni kuo sai e palesiteni mo hono mali. Ka naʻe ʻeke atu kia Donald Trump, ko e hā e ʻuhinga naʻa ke hao ai mei he kolona vailasi, ha meʻa naʻa ke vave ai hoʻo sai ho puke, ka ko e tali ko ē ʻa e tangata. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻiloa taha ʻi māmani, ʻoku ʻikai ko Donald Trump ia ʻoku ʻiloa taha ʻi māmani, ʻikai ko Talamu ia, ka ko Sīsū, ko ia ʻoku ʻiloa taha ʻi māmani. Pea pehē pē mo e pongipongi ni, sio ko e kiʻi mape, fakaʻamu ke ke foki mo e kiʻi mape ko eni ki ʻapi, fakapipiki ia ʻi ho loki, homou ʻapi, ko e loto siʻi pē mo e ilifia hoʻo mami mo hoʻo teti ki he kolona, ke ʻalu leva ʻo talaange ki ai. Sio ki he mami mo teti, ko e kolosi ʻoku tuʻu ʻi Tonga ni, ʻe hao pē ʻa Tonga ni ia. Talamai he kiʻi fakatātā, Tonga, no corona. Africa, corona. India, corona. China, corona. America, corona. New Zealand, corona. Fiji, corona. Australia, corona. ʻE aʻu mai ki Tonga ni ʻoku hā ia? No corona. Sai, mou kiʻi tuʻu ki ʻolunga ʻa ʻetau kiʻi hiva. Ko hai eni naʻa ne ʻiloʻi ʻeku ʻalu atu ko ē ki homou ʻapiako? Tuʻu hake, tuʻu hake ʻolunga, tuʻu kātoa ki ʻolunga, vave. ʻAi ke longomoʻui ko e lautohi ena ʻa Tufuenga Kolomotuʻa. Tuʻu kātoa ki ʻolunga. Teuteu ke tau hiva. Tau hiva ko ē pongipongi ni ʻoku laivi foki pea mo e malanga ko ē pongipongi ni, sio mai ki ai e kau Tufuenga kotoa pē ʻi ʻAmelika, Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Ko ʻetau kiʻi lautohi eni kei lele pē. Ē? Sai, ʻi foʻi hiva faingofua pē ia. ʻA ia ʻoku pehē: ʻOua ʻe ilifia, hangē mo e kātoa, ʻoua ʻe ilifia ki he kolona. He ʻoku mālohi ʻa e ʻOtua. Sai, pea pehē ni hono kiʻi fasi. ʻOua ʻe ilifia, ʻoua ʻe ilifia ki he kolona, ki he kolona, he ʻoku mālohi, he ʻoku mālohi ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua. Sai, maʻu ia? Sai, teuteu ke tau hiva. ʻAi ke mou longomoʻui foki Tufuenga he pongipongi ni. Malimali, ʻapi eni ʻa Sīsū, tau fiefia he haʻu ki ai. Sai, ko e pongipongi ni fānau, te tau tala e mahino ki Tonga ni kātoa. ʻOku tapu ʻaupito ke haʻu e kolona ia ki Tonga ni. Tau talangofua pē tautolu ki he Potungāue Moʻui, ngāue lelei mo maʻongoʻonga ʻoku fai ʻe he ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā e CEO e Potungāue Moʻui, falemahaki. Ka tau fai mo tautolu hotau fatongia ko e hā? Falala ki he ʻOtua, hangē ko e tali ko ē naʻe fai ʻe Tufuenga he pongipongi ni. Sai, teuteu ke tau hiva, hiva mo fakatātā. Taha, ua, hiva. ʻOua ʻe ilifia, ʻoua ʻe ilifia ki he kolona, ki he kolona, he ʻoku mālohi, he ʻoku mālohi ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua. Sai, ka foki kātoa ke tau hanga ki mui, ke tau mātuʻa mo e siasi ē. Unu mai ange ʻa e kau tama ko eni ke tau ako. Unu hake, tokoni ʻa Fakavanua, unu hake ki hē, unu, unu lahi, tau foki hanga ki mui, sio ki heʻetau siasi ē, teuteu ke tau hiva. Sai, taha, ua, hiva. ʻOua ʻe ilifia, ʻoua ʻe ilifia ki he kolona, ki he kolona, he ʻoku mālohi, he ʻoku mālohi ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua. Sai, tau foki kātoa, hanga mai ki muʻa ni. Fakaʻamu pē, tuʻu maʻu pē ʻi ʻolunga. Hanga mai kiate au. Fakaʻamu pē te ke ʻalu mo e kiʻi mape ko eni, ka ke manatuʻi ia he ʻaho ni. ʻOku ʻi fē ʻa Tonga he ʻaho ni? Tau ʻi he kolosi. Tau lolotonga tuʻu eni he kolosi ʻo Sīsū he taimi ni tau kei hao ai. Ko ʻetau toe hiki pē ko ē mei he kolosi, ʻe haʻu leva e China Corona ia ʻo maʻu kitautolu. Hangē ko e kiʻi mape ko ē. Fakaʻamu ia he pongipongi ni. ʻA e meʻa ʻoku tau kei hao ai, ko Sīsū pē. Kuikui kātoa, kunima, kuikui, angimui mai kiate au. ʻEiki Sīsū, mālō muʻa hoʻo kei fakahaofi ʻa Tonga mei he kolona vailasi. Mau kei falala atu pē ke kei hao ai pē ʻa Tonga. Mālō Sīsū e ʻofa. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻĒmeni. Mālō. Kātaki lāngilangi. Hoko mai ʻetau himi hono ua. Fakamanatu atu kiate kimoutolu. Fakamanatu atu kiate kimoutolu. Haʻu maʻu pē ki he Lautohi Sāpate. Hangē ko ia ʻoku fakahoko atu he sētuata ʻi he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu. Mālō. Ko e ua folofola himi, ʻo tau leo hiva atu he pongipongi ni, ko e 538 himi, 538, ʻo ka vake mai ke tau. ʻEiki ʻoku ke ʻofaʻi e meʻa kotoa pē, ʻo maʻu ho kakai, ka nau ka tangi atu, hangē tofu ʻemau fai, ka kole fānau ki he faʻē, pehē pē ho fakaʻai, ʻoku mau masiva ai. Ne folofola ʻe he ʻEiki ki hoku ʻEiki, nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ʻai ho fili ki ho lalo vaʻe. Pea kapau ʻoku ui ia ʻe Tēvita ko hono ʻEiki, pea ko hono hako fēfē ia? Ke tau lotu. ʻEiki Laumālie, tuku muʻa ke hoko e lea hoku ngutu ni, mo e fakalaulauloto homau loto ke mālieʻia ai ʻa e ʻAfiona. Pea ke ʻalu atu mālohi heletā fakatoumata hoʻo folofola, ke ne maioʻi ʻa e loto mo e fakakaukau ho siasi. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e potu toputapu ni, ʻoku fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Tapu pea mo e houʻeiki ʻo e falelotu ni, Siaosi Lātūʻinipulu Tapueluelu, kaeʻumaʻā hono fale, mo e fale ʻo Tapueluelu. Tapu pea mo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻAlifeleti Malakaimoni. Tapu pea mo e faifekau ʻo e potungāue, faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Tufuenga, Faifekau ʻEtilate Vaenuku, kaeʻumaʻā hono fale. Tapu pea mo e setuata lahi ʻo e vahefonua, Sione Tūkia, kaeʻumaʻā hono fāmili. Tapu pea mo e hoa ʻo e ongo faifekau mālōlō, kaeʻumaʻā Lātū Tapueluelu, mo e ngaahi faʻē kotoa pē ʻo e siasi. Tapu atu pea mo e ngaahi tamai ʻo e siasi. Fakatapu heni ki he sekelitali ʻo e Potungāue Ako Lotu. Tapu pea mo e taki ʻo e toʻutupu, kaeʻumaʻā e fakatapu ki he pule lautohi faka-Sāpate. ʻE foki e fakatapu ki he faihiva, kaeʻumaʻā e kau hiva, mo kimoutolu kotoa pē, siʻi kāingalotu ʻo Tufuenga ʻi he pongipongi ko eni. Koeʻuhi ko e fakamafola ʻo e pongipongi ko eni, tapu mo ʻEne ʻAfio Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, tapu mo Kuini Nanasipauʻu, tapu mo Pilinisesi Sālote Mafuleʻo Pilolevu-Tuita, kaeʻumaʻā e fale ʻo Haʻa Moheofo, tapu mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kaeʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, tapu mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kaeʻumaʻā e Puleʻanga ʻo Tonga, tapu mo e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻAhio, tapu mo e Sekelitali Lahi, Toketā Tēvita Havea, kaeʻumaʻā ʻa e kāinga kotoa pē ʻo e Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tala mo kāpui e tala fakatapu ʻo e pongipongi ni, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni ke fakamonū ʻa e koloa kuo te lave ai mei he kautaha ako lotu ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Tufuenga. Teʻeki ai ke fai e fakahohaʻa malanga, ʻoku ʻi ai e fiefia lahi, tau kaeʻumaʻā e fale matāpule, ke fai e fakamālō atu ʻa e kiʻi motuʻa ni. Mo ui malanga ako lotu ʻo lave ai ʻa e kiʻi motuʻa ni he ʻaho ko eni. ʻOku ou fiefia pē ke u lava mai ke tau kau fakataha hono fakamahuʻingaʻi e ako lotu, fakamahuʻingaʻi e ako faka-Kalisitiane, mo e fakamahuʻingaʻi e lautohi faka-Sāpate. He naʻa ku tali ʻa Sīsū ʻi he lautohi faka-Sāpate. Tau ʻalu ai pē mei he lautohi faka-Sāpate ki he ngaahi potungāue kehekehe. Ka ko e fuofua potungāue, ko e ako moʻui ʻi he lautohi faka-Sāpate. Fiefia lahi foki, koeʻuhi ko e faingamālie tāpuaki e pongipongi ko eni. Feʻiloaki fiefia pea mo e Feituʻu na, tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Talu pē kei siʻi, fononga holo pea mo e kui ʻo kau he kulupu lotu naʻe fai he ʻapi fakasekelitali lahi pea mo e ʻapi fakapalesiteni, taimi naʻa mo fakahoko fatongia ai pea mo ʻEita he siasi. Pea u kau ʻi he laukonga he tohi Fakafeangai Māʻoniʻoni he kei siʻi. Lau pē ʻo tali ai pē ʻa Sīsū, tanumaki ai pē ʻa e moʻui he tohi Fakafeangai. Naʻa ku kau au he fakamoʻoni ki he ivi ʻo e Tohi Tapu, hangē ko e ngaahi malanga ʻi he kuohili. Fiefia lahi ʻaupito e faingamālie ʻaho ko eni. Pea neongo ʻoku ʻikai ke kei moʻui ʻa ʻeku kui, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku kei moʻui pē ʻa e meʻa naʻe tui ki ai ʻa e kui ko eni, ke tokanga ki he Tohi Tapu, pea malangaʻi ʻa Sīsū he potu kotoa pē. Tangataʻeiki palesiteni, ʻikai ke ngalo, tāpuakiʻi au ʻi ho ʻapi nofoʻanga fakapalesiteni, pea ke tala mai, feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻalu ai Penisimani ʻo malanga, malangaʻi ʻa Sīsū, hoku taʻu valu. Ka ʻoku ou fiefia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, tangataʻeiki palesiteni, ko eni kei fai pē malanga. Pea ʻikai ngata pē he loto fale ʻo hotau siasi, ka ʻoku aʻu atu ki he ngaahi potu kotoa pē ʻoku fakaʻatā he ʻOtua ke aʻu ki ai ʻa ʻene folofola. Mālō e maʻu koloa, pea mālō e lotu. Koloaʻia ai ʻa e nofoʻanga. Fiefia lahi foki hangē ko e meʻa ʻa e sētuata, mo ʻeku fineʻeiki, mo ʻeku tangataʻeiki, mei he potu siasi pē ko eni. ʻI ai e manatu ʻofa, ʻElisiva Simuoko kae ʻumaʻā Tēvita Tapueluelu, mo e toenga e fāmili. Ko e potu folofola malanga, hā pē mei he lēsoni naʻe lau. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻo ne tohi ʻe Mātiu, vahe 22, 44 mo e 45 ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ni. Ne folofola ʻe he ʻEiki ki hoku ʻEiki, nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu kae ʻoua ke u ʻai ho fili ki ho lalo vaʻe. Pea kapau ʻoku ui ia ʻe Tēvita ko hono ʻEiki, pea ko hono hako fēfē ia? Kaveinga malanga, ko hai ʻa Sīsū kiate koe? Kaveinga malanga, ko hai ʻa Sīsū kiate koe? Tau lolotonga fononga ʻi he faʻahitaʻu faka-Kalisitiane ʻo e Penitekosi. Ko e vahaʻa taimi ʻoku tokanga ai e Siasi Uēsiliana mo e ngaahi siasi kotoa pē ʻi māmani ki he mahuʻinga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e pēsona ia hono tolu ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOku hoko mai mei he ʻOtua ke fakaivia mo tataki ʻa e siasi pea mo e kau muimui kotoa pē ke nau aʻusia ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua. Kaveinga misiona ʻa e Siasi Uēsiliana, pe ko e vīsone ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻoku pehē, ʻoku tukupā ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ke hākeakiʻi ʻi muʻa ʻi he meʻa kotoa pē, pea fakaivia hono kau mēmipa ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke nau fakahaaʻi hono ivi fakamoʻui ʻi he lotu, ako mo e ngaahi ngāue tokoni kotoa pē, ke nau aʻusia ai ʻa e kakato ʻo e moʻui, pea ke maʻu foki ke lahi ʻaupito. Kaveinga fakakonifelenisi, Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou e toʻutupu. Kaveinga ʻo e māhina ko ʻOkatopa, ʻa ia ʻoku tau fakaʻosi ʻi he Sāpate ko eni, ko e talafaunga mo e toʻutupu ako lelei. Kaveinga malanga ʻo e pongipongi ni, ko hai ʻa Sīsū kiate koe? Tau fononga mai eni he Kosipeli ʻa Mātiu he ngaahi Sāpate. Mātiu vahe 21 mo e Mātiu vahe 22. Ko e talanoa ia ki he ʻunuʻunu mai ʻa e kau Siu, ʻa e kau taulaʻeiki mo e ngaahi maʻu lakanga kehekehe ʻo e lotu faka-Siu, ke nau fakafehuʻi ʻa Sīsū. Talu ʻenau fehuʻi mei he vahe 21 ʻo aʻu mai ki he Kosipeli ʻo e pongipongi ni. Fehuʻi fika ʻuluaki, ko e fehuʻi naʻe fai ʻe he kau taulaʻeiki. Fehuʻi ʻe he kau taulaʻeiki kia Sīsū, ko e hā ho tuʻunga ʻoku ke fai ai ʻa e ngaahi meʻa ni? Pea ko hai naʻa ne ʻoatu kiate koe ʻa e mafai ko ia? Tali ʻe Sīsū ʻa e fehuʻi fika ʻuluaki, ko e fai papitaiso ʻa Sione mei he tangata pe mei he ʻOtua? Nau talaange, ʻikai ke mau ʻilo. Nau holomui. Holomui atu ʻa e kau taulaʻeiki kae ʻunu mai e kau Fālesi mo e faʻahi ʻa Hēlota mo e fehuʻi fika ua. Ko e hā hoʻo poa, totonu nai ke mau tukuhau kia Sisa pe ʻikai? Tali ʻa Sīsū he Sāpate kuo ʻosi, ʻave meʻa ʻa Sisa kia Sisa pea ki he ʻOtua ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Holomui mai e kau Fālesi mo e faʻahi ʻa Hēlota, kae ʻunu mai e kau Sātusi. Fehuʻi atu kia Sīsū, ko e fefine naʻe mali mo e kau tangata ʻe toko fitu, ko e taimi ʻe mate ai pea ʻalu ki hēvani, ko hai ʻe mali mo e fefine he toko fitu? Tali ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai fai ha nofo mali ʻi hēvani. Holomui mai mo e kau Fālesi. Hoko mai ʻa e kau Fālesi he lēsoni ʻo e pongipongi ni, pea mo e fehuʻi fika fā. Ko e faʻahinga tuʻutuʻuni fē ʻi he lao ʻoku mamafa taha? Pea tali ʻe Sīsū, ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa pea ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Holomui mai e kau Fālesi. Pehē leva ʻe Sīsū, fai hake, fai hifo hoʻomou fehuʻi, tuku kau kiʻi fehuʻi atu. Fai leva ʻe Sīsū ʻa e fehuʻi ko eni ke fakamāʻopoʻopo ʻa e sivi ko eni ʻoku fai ʻe he kau Fālesi, kau Sātusi mo e faʻahi ʻa Hēlota mo e kau taulaʻeiki. Fehuʻi ange ʻe Sīsū, ko e hā hoʻomou lau ki he Mīsaia? Ko e hako nai ia ʻo hai? Pea nau tali, ko e hako ʻo Tēvita. Talaange ʻe Sīsū, Pea kapau ʻoku ui ʻe Tēvita ʻa e ʻEiki, ʻa hono hako ko hono ʻEiki, pea ʻoku anga fēfē hono kei ui ia ko e hako ʻo Tēvita? Tau veesi malanga ia he ʻaho ni. Ko e tali ko ē naʻe fai ʻe he kau Fālesi mo kātoa kinautolu, ʻikai ke ʻi ai ha tali. Nau holomui kotoa pē, ʻo ʻikai ke toe ʻi ai ha fehuʻi. ʻUnuʻunu mai e kau Fālesi mo e taumuʻa ʻenau fehuʻi ko e taumuʻa tāmate. Ko ʻenau fehuʻi ke fehālaaki ʻa Sīsū, kae lava ai ke tāmateʻi ʻa Sīsū. Kae fai atu ʻe Sīsū ia e fehuʻi fakaʻosi, pea ʻoku tāpuni ʻaki ia ʻa e ngaahi fehuʻi kotoa pē. Fehuʻi ʻa Sīsū, ko hai e Mīsaia? Ko hai e Mīsaia? Pea ko e tali ʻoku nau fai, nau tali pē nautolu mei he lao, mo e meʻa naʻa nau ʻilo ʻi honau ʻatamai. Ko e Mīsaia, ko e hako ʻo Tēvita. Ka ʻoku ʻikai ke kakato e tali. Fiemaʻu ʻe Sīsū ke nau talaange, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Meʻa ia naʻe holomui ai e kau Siu. Holomui kātoa e kau taulaʻeiki, ʻikai ke nau tali ʻa e fehuʻi ʻa Sīsū. ʻIlo pē kinautolu ia, ko e hoko mai ʻa Sīsū ke fakamoʻui ʻa māmani. Nau fakafehuʻia he ʻaho ni, mahino ai ʻa e faingataʻa ke tali ʻa e fehuʻi ʻa Sīsū. Malanga e pongipongi ni, tau tokanga ki he ngaahi fakakaukau ko eni. ʻUluaki, ʻilo moʻoni ʻa Sīsū. Pea ʻoku ʻoatu ai e fehuʻi fika ʻuluaki, ʻoku ke ʻilo moʻoni ʻa Sīsū? Talu ʻetau tupu ʻi Tonga ni pea mo ʻetau fai ʻa e lotu, fakakaukau pē e tokolahi ia kuo ne ʻosi ʻilo ʻa Sīsū. ʻAho ni, ʻunuʻunu mai e kau Fālesi ʻi he lao. Nau ʻeke ange kia Sīsū, ko fē ʻa e tuʻutuʻuni ko ē ʻoku mamafa taha? Ko fē e tuʻutuʻuni mo e lao mahuʻinga taha? Haʻu pē ʻa Sīsū ʻo talaange, ko e lao tuʻukimuʻa taha, ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa pea ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻAho ni, ʻikai ke pehē mai ʻa Sīsū ia ko e lao mamafa taha e lao e Sāpate, ke tau tauhi Sāpate. ʻIkai ke pehē mai ʻa Sīsū ia ko e lao mamafa taha ke tau papitaiso vai lahi. ʻIkai ke pehē mai ʻa Sīsū ia ko e lao tuʻukimuʻa taha ke ʻoua ʻe kaihaʻa, pe toe fakamamafa mai ʻi ha toe tafaʻaki. ʻOmai pē ʻe Sīsū ʻa e uho mo e kakano mo e moʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e ʻofa. ʻIlo moʻoni ʻa Sīsū. Talanoa mālie e pongipongi ni. Fehuʻi ko ia naʻa nau fai, ko fē ʻa e lao tuʻukimuʻa taha? Pea ko hono ʻai ke toe mahino ange, ko e ʻuluaki fekau ia ʻoku tuʻukimuʻa taha ki he ʻOtua ʻi he Tohi Tapu kātoa. Ko e fekau ia ʻoku tautau ki ai e lao mo e tohi palōfita. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa, pea ʻofa ki hoto kaungāʻapi. Taimi lahi kāinga, ʻoku lava pē ʻa e ʻofa ia ki he ʻOtua. Tau tokanga ki he maʻunga kelesi, lau e folofola, fai e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e lotu, mahino e ʻofa ki he ʻOtua. Kae tōnounou he taimi taha ia ʻetau ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻIkai ke tau lava ʻo fakahā ʻa e ʻofa ʻOtua ʻoku tau fai ki hotau kaungāʻapi. Tangi pē ʻa e kau fiekaia, masiva pē masiva, kae kei tānaki pē ʻetau paʻanga mo e koloa kae ʻikai tufa ki he masiva. Fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni? Lahi e tokolahi ʻiate kitautolu, tau ʻilo pē ʻa Sīsū hotau ʻatamai, ka ʻoku ʻikai ke kakano mo uho ʻaki ʻa Sīsū. Fehuʻi fika ʻuluaki e malanga he ʻaho ni, ʻoku ke ʻilo moʻoni Sīsū? Ko e ʻilo moʻoni ʻa Sīsū ko e ʻofa ki he masiva. Ko e ʻilo moʻoni ʻa Sīsū ko e ʻofa ki he tukuhāusia. Mahuʻinga ʻaupito e ʻilo moʻoni ʻo Sīsū. Ko e ʻilo moʻoni ʻo Sīsū, kuo pau ke te fakahaaʻi ia ʻete ʻofa ki hoto kaungāʻapi. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku lava he niʻihi ia e ʻofa ki he kaungāʻapi, fai e foaki ki he masiva, fai mo e ngaahi fatongia kehekehe. Ka ʻoku ʻikai ke lava e ʻofa ia ki he ʻOtua. Fakatokangaʻi ange kuo pau pē ke palanisi ʻa e ʻofa ki he ʻOtua pea mo e ʻofa ki he kaungāʻapi ʻoku na ō fakatoloua. He ko e ongo lao ia ʻoku tautau ki ai ʻa e kātoa e Tohi Tapu. Fehuʻi mālie ʻoku fai he tangata, ne fehuʻi kia Sīsū ko fē meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Hanga ʻe Sīsū ʻo aʻu fakatuku kātoa e Tohi Tapu, meia Mōsese mo e tohi lao, ʻo aʻu kia ʻIlaisiā mo e kau palōfita, pehē mai kia Tēvita, Solomone, mo e ngaahi tohi taʻanga. Ko hono fakamāʻopoʻopo, kātoa e Tohi Tapu, ko e talanoa kātoa pē ki he ʻofa ki he ʻOtua. Ko e uki e tangata ke ʻofa ki he ʻOtua, pea ʻofa ki hono kaungā fononga. ʻIlo moʻoni ʻa Sīsū. Ko hono ua e fakakaukau e pongipongi ni, ʻofa moʻoni ʻia Sīsū. Ko e fehuʻi, ʻoku ke ʻofa moʻoni nai ʻia Sīsū? Fehuʻi ko ē naʻe fai he kau Fālesi. Ko e fehuʻi ia e tokotaha ʻoku ne ʻilo e lao, ka ʻoku ʻikai ʻofa ia he tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻana e lao. ʻIlo ʻe nautolu ia e mingimingi meʻa kotoa pē ʻo fekauʻaki mo e lao, ka ʻikai ʻofa ia he tokotaha ʻoku ʻaʻana e lao. Hangē pē ia ha fānau ako ʻoku nau tali e silapa ako, ka ʻoku ʻikai ke nau tali e tokotaha naʻa ne faʻu mai e silapa ako. Mālie e fetakai ʻo e pongipongi ni. Fai atu ʻa Sīsū ke fakamahino atu, ko au e ʻofa, ko au e lao, kuo mou maʻu au kakato e lao. Kae feinga pē tangata ʻiate ia pē ke ne lava ʻo tauhi e lao mo e fono ʻa e ʻOtua. Mālie e ʻaho ni, fakamahino ʻe Sīsū, kuo pau ke tau ʻofa moʻoni ki he ʻOtua. Taimi lahi, tau fai pē ʻa e lotu mo e ngaahi fatongia ʻa e siasi, ka ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua. Fiemaʻu ia he ʻaho ni ke tau maʻu e ʻofa moʻoni ki he ʻOtua. Passionate ki he ʻOtua. Vivili ki he ʻOtua. Hoholi ki he ʻOtua. Fiekaia, fieinua ki he moʻoni ʻo e ʻOtua. Fehuʻi ko ē naʻe fai, nofo pē fakakaukau ia ki he tauhi e lao. Ka ʻikai ke nau fakatokangaʻi, ko e tauhi e lao kuo pau ke maʻu e ʻofa moʻoni. Koeʻuhi kapau he ʻikai ke te ʻofa moʻoni ki he ʻOtua, he ʻikai ke te tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. He kapau te ta ʻofa ki he, he ʻikai te ta loi. He ʻikai te ke loi he ʻoku ke ʻofa ki he ʻOtua. He ʻikai te ke tāmate koeʻuhi ʻoku ke ʻofa he ʻOtua. He ʻikai te ke fai ha angahala koeʻuhi ko e ʻofa he ʻOtua. ʻOfa moʻoni ʻia Sīsū. ʻUluaki e fakakaukau, ʻilo moʻoni ʻa Sīsū. Ua e fakakaukau, ʻofa moʻoni ʻia Sīsū. Tolu e fakakaukau, tui moʻoni kia Sīsū. Fehuʻi ko ē naʻe fai, fai ai e tālafili e ʻaho ko eni, talu pē mei Mātiu vahe 21 ʻo aʻu mai eni ki he Mātiu vahe 22. Fai ai e taufetongitongi e ngaahi fehuʻi. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku ʻikai mahino, pe ko ha fehuʻi taʻemahino ʻo vivili ke ʻilo e moʻoni, ʻikai. Ko e fehuʻi naʻe fai ia ʻe he kau Fālesi pea mo e kau lotu Siu, ko e fehuʻi tāmate. Haʻu nautolu mo ʻenau fehuʻi tāmate, kae ʻalu atu ʻa Sīsū mo e fehuʻi fakamoʻui he pongipongi ni. Foʻi fehuʻi ʻa Sīsū taha pē, mate kātoa e ʻū fehuʻi naʻe fai he kau Fālesi. Foʻi fehuʻi ko ē ʻa Sīsū, ko e Mīsaia ko e hako ia ʻo hai? Ko ʻenau tali, hako ʻo Tēvita. Ka naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū ke nau talaange, ko e Mīsaia ʻoku ʻikai ko e hako pē ʻo Tēvita, ka ko e hako ʻo e ʻOtua, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hako pē ʻo Tēvita, ʻoku ʻi ai pē fanga tangata ia ʻo Tēvita ko e tangata. Maʻu pē ʻa e langilangi mo e monū ʻo ʻIsileli, ka ʻoku ngata pē ia ʻi māmani. Fēfē kitautolu he ʻaho ni? Meʻa ia ʻoku fihia ai e tokolahi ʻo hotau kuonga ni. Tau tali pē tautolu ʻa Sīsū ke hoko ko e hako ʻo Tēvita, ke hoko pē ko e tangata moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ke tau tali tautolu ke ʻOtua ʻa Sīsū heʻetau moʻui. Tali pē nautolu ia e fuakava motuʻa, ka naʻe ʻikai ke nau tali ʻa e hoko mai ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Fēfē ʻa māmani he ʻaho ni? Tokolahi e kakai ʻikai ke nau fie tui kia Sīsū. Koeʻuhi ko e hā? Ilifia he hanga ʻe Sīsū ʻo liliu ʻene moʻui. Talaloto e ʻevangeliō ʻiloa ko Doctor Billy Graham. Fononga atu e tangataʻeiki faifekau ko eni ʻo fai ʻene malanga, pea fokotuʻu pea mo e kolosi ke fai ki ai ʻa e fakamaʻunga e malanga. Pea kole ange e fefine taha ki he faifekau, "Faifekau, ʻoku ou kole atu, toʻo hifo e kolosi ki lalo. He ʻoku hanga e kolosi ʻo fakalaveaʻi ʻemau moʻui." ʻEne ngāueʻaki e foʻi lea fakapilitānia ko e offend. Hanga ʻe Sīsū ʻo offend. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakalaveaʻi kimautolu. Talaange e faifekau, "Ha meʻa ʻoku faingataʻa ʻoku ʻikai te ke fie tali ai ʻa Sīsū?" Talaange e fefine, "Sai e ngaahi akonaki kotoa ʻa Sīsū, kātoa ʻene ngaahi malanga, tali kātoa. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u tali, ko e haʻu ʻa Sīsū ke pule heʻeku moʻui." Faingataʻa ki he tangata ke ne tali ke hoko mai ʻa Sīsū ʻo liliu ʻene moʻui. Meʻa ia naʻe foki ai e kau taulaʻeiki pea mo e kau Fālesi he ʻaho ni. Ko ʻenau sītuʻa meia Sīsū, ʻikai ke nau tali, ʻikai ke nau loto ke nau tala atu ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Nau talaange pē ko e hako pē ʻo Tēvita. Ko e hā hono ʻuhinga? Nau nofo pē he Tohi Tapu honau ʻatamai, ka ʻoku teʻeki ai ʻalu hifo e Tohi Tapu ki honau loto. Pehē e tangata ʻe taha, ko e vā mamaʻo lahi taha ʻi māmani, ko e maile lōloa taha ʻi māmani, ʻoku ʻikai ko e vā mamaʻo ʻo e laʻā pea mo māmani, pe ko e laʻā mo e māhina. Ka ko e kilomita lōloa taha ʻi māmani, ko e fononga mei he ʻatamai ʻo e tangata ki hono laumālie. ʻAho ni, kātoa e ngaahi fehuʻi ʻosi mahino ia. ʻIkai ke nau tali ʻe nautolu ia ʻa Sīsū. ʻIkai ke tali ia ʻe he kau Siu ʻa e hoko mai ʻa Sīsū he ʻaho ni ke fai e fakamoʻui. ʻAi fakafetaʻi. ʻIkai ke holomui ai ʻa Sīsū ia mei heʻene ʻomi ʻa e fekau ʻo e fakaʻamanaki. Ko e fehuʻi ia ʻoku fai he ʻaho ko eni. ʻOku ke ʻilo moʻoni koā ʻa Sīsū? ʻOku ke ʻofa moʻoni ʻia Sīsū? ʻOku ke tui moʻoni kia Sīsū? Pea ko e konga fakaʻosi leva, tali moʻoni ʻa Sīsū. ʻIlo moʻoni ʻa Sīsū, ʻofa moʻoni kia Sīsū, tui kia Sīsū, pea tali moʻoni ʻa Sīsū. Kāinga, tau talanoa e folofola he ʻaho ni, ʻi ai e ngaahi fehuʻi fakakātoa ai ʻe ono. Fehuʻi ʻe nima naʻe fai ʻe he kau Siu, tali kātoa ʻe Sīsū. Fehuʻi ʻe taha naʻe fai ʻe Sīsū, ko e fehuʻi fika ono ia. Ko ʻene ʻeke ange ʻe Sīsū, kātoa e ngaahi lao ko eni ʻoku mou hanga ʻo fehuʻi, hoʻomou fehuʻi ko eni ʻa e nofo mali ʻi hēvani, mo e fehuʻi ko eni fekauʻaki mo e lao mamafa taha, ko ʻeku fehuʻi, ko hai? Ko hai ʻoku makatuʻunga ai e ngaahi lao ko eni? ʻIkai ke nau lava nautolu ʻo tali. Koeʻuhi he ʻikai ke nau loto ke tala ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Palopalema ia e lotu he ʻaho ko eni. Tau tali pē ʻa Sīsū ke hoko pē ko hotau kaungāmeʻa. Tali pē ʻa Sīsū ke ne fakaai ʻetau ngaahi fiemaʻu. Ko e ʻikai pē ke toe tali ʻe Sīsū ʻeku lotu, liʻaki ʻa Sīsū. ʻIkai ke toe lotu au. Lotu, lotu, lotu pē, ʻikai ke tali mai ʻeku lotu, liʻaki e tokolahi ʻa Sīsū ka nau ʻalu, fai honau loto. ʻAho ni, siʻi tuʻu tokotaha pē ʻa Sīsū. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu atu ke tali e fehuʻi ʻa Sīsū. Kae tuku muʻa, Tufuenga mo e kautaha ako lotu, ke u ʻoatu ʻa e fehuʻi ʻa Sīsū pe ko e hā e tali te mou fai. Fehuʻi mai ʻa Sīsū he ʻaho ni. Kapau ʻoku ui ʻe Tēvita hono ʻeiki, hono hako ko hono ʻeiki, pea kei hako fēfē ia? Ko hono ʻai ke toe mahino ange, fehuʻi naʻe fai ʻe Sīsū, mou tali nai ke ui ʻa Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua? Koeʻuhi he kapau ʻe ngata pē hako Tēvita, ʻe kei tangata pē ia pea kei fanga tangata pē ʻa e Sīsū te tau ʻilo ki ai. Ko e pole ʻaho ni, Sīsū fē ʻoku tui ki ai e kau Uēsiliana? Ko e Sīsū naʻe pekia he kolosi ke fakamāʻopoʻopo ʻa māmani kātoa. Fakatokangaʻi ko e lao ko e Fuakava Motuʻa. Kakato ko e lao ke mate tangata. Talanoa ia e Fuakava Motuʻa ʻo e ʻaho ko eni. Kaka ko ē naʻe fai ʻe Mōsese, kaka Mōsese ke ʻomai e lao pea mo e fekau ʻe 10. Kaka Mōsese ke ʻomai e lao, pea ʻoku tala mai he lao, mate kau angahala. Ko ia pē ʻoku fai angahala pea mate. Ko e lau ia ʻa e lao he moʻunga ko ē naʻe kaka ki ai ʻa Mōsese. Fakafetaʻi he ʻaho ni, haʻu ʻa Sīsū ia ʻo kaka he moʻunga e Fuakava Foʻou. ʻE tala mai ʻe Sīsū ia, tuku ke u fua ʻe au e tautea ʻa e lao. Tuku ā kiate au ia ke u mate, kae moʻui ʻa māmani. Polepoleʻanga ia e kau Kalisitiane. Fehuʻi e kau Siu he ʻaho ko eni, ko e taumuʻa pē ke hala Sīsū kae mate. Kae ʻikai ke nau teitei lave ʻiloa heʻikai mate ʻa Sīsū ia ko ʻenau feinga. ʻE mate pē ʻa Sīsū ia he kuo ne ʻosi fili tauʻatāina pē ʻe ia ke liʻaki ʻene moʻui ke fakamoʻui ʻa māmani. Fehuʻi fika ono ʻo e tali fehuʻi kuo fai he Kosipeli ʻa Mātiu he ʻaho ko eni, ko e fehuʻi ʻa Sīsū kiate kitautolu. Ko e fehuʻi fika fitu leva ia ʻe ʻomai ia kiate kitautolu he pongipongi ni. Ko e ngāue kuo fai ʻe Sīsū ʻene pekia he kolosi, ʻosi e ʻaho ʻe tolu. Telio ia pea ʻosi e ʻaho ʻe tolu pea ne toe tuʻu mei he pekia. Pea ne hāʻele hake ki hēvani ʻo ne ʻafio mei he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai Māfimafi. Pea te ne hāʻele mei ai ke fakamaau ʻa e moʻui mo e mate. Ko e meʻa ia ʻoku tui ki ai e Tohi Tapu pea tui ki ai e Siasi Uēsiliana. Ko e fehuʻi fika fitu leva, toe ʻi ai ha fehuʻi. Fehuʻi fika fitu, toe ʻi ai ha tālaʻa. Toe ʻi ai ha taha, toe ʻi ai haʻane fehuʻi. Haʻu kia Sīsū. Kae ʻoatu ʻe Sīsū ʻa e tali ki he fehuʻi ko ia. Saame ʻaho ni, tala mai ʻe he fatu Saame, ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga he toʻutangata mo e toʻutangata. Feliuliuaki pē ngaahi toʻutangata. ʻAlu hake pē ʻa Mōsese, kakato ʻene ngāue pea mate. ʻAlu hake ʻa Siosiua, mate. ʻAlu hake kau fakamaau, mate. Feliuliuaki pē tangata he ko e efu pea ko e kelemutu. Ngata pē ivi e tangata. Kae fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ngata ai e ivi e ʻOtua. Talanoa mai ʻa Tesalonaika e ʻipiseli he ʻaho ko eni. Ngāue ʻoku fai ʻe Paula. Fai mate ʻa Paula ʻene ʻalu ʻo ʻave e kosipeli. Koeʻuhi ko e hā? ʻOfa ʻuʻu ʻa e ʻaposetolo he ʻOtua. ʻOfa moʻoni ʻia Sīsū Kalaisi. ʻIa fai ai ʻene tukupā ʻi he fononga ʻoku ne fai. Fakamāʻopoʻopo ʻetau malanga he ʻaho ko eni. Ko e fehuʻi fakaʻosi ʻo e ʻaho ni, ko ia hotau kaveinga, ko hai ʻa Sīsū kiate koe? Kapau ko Sīsū ko e hako pē ʻo Tēvita, ʻe fanga tangata pē ia ʻi ʻIsileli, pea ngata pē he kau Siu. Ka ko Sīsū ʻoku ʻikai ko e hako pē ʻo Tēvita, ka ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui ʻo māmani kātoa. Fakamāʻopoʻopo ko ē ʻetau malanga ʻo e ʻaho ko eni, tau fakamāʻopoʻopo ki he kolosi. Neongo kātoa e ngāue ʻa e tangata, feinga e kau Fālesi ke tauhi e lao, feinga e tangata ke tauhi e lao ke māʻoniʻoni ai. Fakamahino ʻe Sīsū he ʻaho ni, ko e ʻofa ko ē ki he ʻOtua mo e ʻofa ki he kaungāʻapi, ko e ʻīmisi ia e kolosi. ʻOfa ki he ʻOtua, ʻofa ki he kaungāʻapi. ʻA ia, ko e fakakaukau, ko e hala fakakavakava ko ē ʻe aʻu ai e tangata angahala ki he ʻOtua māʻoniʻoni, fou kātoa pē kolosi ʻo Sīsū. Toe tala mai ha taha ʻoku faitotonu ʻi māmani, loi kātoa. Kātoa e tangata, tōnounou kotoa. Ngata pē ʻia Sīsū Kalaisi ʻoku māʻoniʻoni. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha te ne tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui, haʻu ʻa Sīsū ia ʻo fai e tauhi lao ʻi heʻetau moʻui. Haʻu ʻa Sīsū ia he kuo ʻosi kakato e lao ia ʻia Sīsū. Ko e te maʻu pē ʻa Sīsū, maʻu kotoa. Maʻu e Fuakava Motuʻa, maʻu e Fuakava Foʻou. he kuo kakato ia ʻi he Mīsaia ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia e fehuʻi ʻetau malanga, ko hai ʻa Sīsū kiate koe? Ko e fakaʻamu he ʻaho ni ke ʻoua naʻa tau tali vaeua pē ʻo hangē ko e kau Siu. Fehuʻi atu pea tala mai pē ko e hako ʻo Tēvita, pea toe ʻeke atu pea nau tafoki nautolu ʻo liʻaki ʻa Sīsū. Fakaʻamu he ʻaho ko eni, kautaha ako lotu ʻo Tufuenga, ʻai haʻo tali. Ko hai ʻa Sīsū kiate koe pea mo au? Tuku ke tau tali fakataha mo e punake te tau hiva tuku ai he ʻaho ko eni. Ko ʻetau tali ia, ko Sīsū ko hotau Fakamoʻui. Ko Sīsū naʻe foaki ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko koe pea mo au. Taau leva mo kitautolu ke tau foaki ʻetau moʻui koeʻuhi ko e ʻOtua. Kaveinga folau ia e māhina ko ʻOkatopa, ko e talafaunga e toʻutupu ako lelei. ʻAho ni, ko e fuʻu kau ako ko eni naʻe ō mai kia Sīsū, ʻa e kau ako lao lāpai ko eni, nau tō kātoa he sivi. He ʻoku nau ō mai ʻo fehuʻi tāmate kia Sīsū, pea tali fakamoʻui atu ʻa Sīsū, holomui, ʻikai ke nau tali e malanga ʻa Sīsū. ʻAi fakafetaʻi. Ko e toʻutupu ako lelei, ko e toʻutupu ʻoku nau fanongo ʻo tali ʻa e fehuʻi ʻa Sīsū. Fehuʻi ʻoku ʻomi ʻe Sīsū ki Tonga ʻi he ʻaho ko eni, Tonga. Ko hai ʻa Sīsū ki Tonga? ʻOku ʻikai ko Sīsū pē ke ne fai hotau loto he taimi kotoa. ʻOku ʻikai ko Sīsū ke tau faʻifaʻiteliha ai, tapu ange, pea mo e fakatapu ko ia kuo fai he ʻaho ko eni. Ka ko Sīsū ke tau muimui ki ai, pea ʻai pē mo tau fai e loto ʻo Sīsū. Meʻa naʻe kalusefai ai ʻa Sīsū ko e loto e kakai. Loto e kakai ke hā, loto ke hā. ʻAho ni, fēfē ke tau ʻeke ko e hā e loto e ʻOtua? Siasi Uēsiliana Tonga, ko e hā e loto e ʻOtua? Ko e tali ki ai, ko hono loto ke ke moʻui. Ko hono loto ke moʻui e Tonga, moʻui e puleʻanga, moʻui e Fale Alea, moʻui e fonua. Ke ʻoua naʻa ngata ʻi māmani, tau aʻu ʻo maʻu e moʻui taʻengata. ʻIo, ko ia pē hotau veesi malanga e ʻaho ko eni. Toe fakaongo atu. Folofola ʻa e ʻEiki ki hoku ʻEiki, nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ʻai ho ngaahi fili ki ho lalo vaʻe. Kātoa e ngaahi fili ʻo Sīsū, ʻa e ngaahi fili ʻo e tangata mo e fefine tui kotoa pē, ʻosi ʻalu kātoa ia ki he lalo vaʻe ʻo e kolosi ʻo Sīsū. Pea ʻoku kei hanga he kolosi he ʻaho ni ʻo tāmoloki e ngāue ʻa e tēvolo. Tatau ai pē pe ko e hā ha toe angahala he māmani ko eni, mōmeniti pē lave mai e angahala ko ia ki he kolosi ʻo Sīsū, mate e angahala, kae moʻui ʻa Sīsū. Mate e loi, kae moʻui e lea moʻoni. Mate e kākā, kae moʻui e faitotonu. Mate e kaihaʻa, kae moʻui e ʻofa ki he kaungāʻapi. Mate e siokita, kae moʻui ʻa e mate maʻa e ʻOtua. Ko ia pē hotau fekau, kautaha ako lotu he ʻaho ko eni. Tuku muʻa kia Sīsū ke ʻafio ʻo taloni heʻetau moʻui, kae tālolo e fili kotoa pē kiate ia. Kapau leva ʻoku ui ia ʻe Tēvita ko hono ʻEiki, ka ko hono hako fēfē ia? Ko hai ʻa Sīsū kiate koe pea mo au? ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau malanga ʻi he pongipongi ko eni. 375 e himi, 375. Mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Kau ka manatu he ʻakau, mo ia ne tuki fao ai, mou tāfua pē ʻa e loto mo e ʻatamai. Mo te fai, ko Sīsū pē te u manakoa. ʻOfa ē Fakahā ʻe hai, ʻofa ka ko ha ʻofa ē. ʻIkai feʻunga pē mo ia ʻa e ʻunivēsi fulipē. Ka ni ʻaʻaku pē kotoa, ko e totongi siʻi pē ia. Naʻe tau mo ʻene ʻofa fau, naʻe tau he mamahi ia. Māhina ko eni, Sāpate fakaʻosi eni. Tokanga ai ʻa e siasi ke fai ʻa e fakaului ʻo hotau ngaahi siasi. Ko ʻetau fakaului ko ia ʻo e ʻaho ni, ka hili ʻa e veesi ko eni, te u fakaafe atu ki loto fale. Tau lotu kotoa pea tali mai ʻetau lotu. Ke tau fakahounga e ʻofa ʻa e ʻOtua ne fai mai ʻetau ngaahi moʻui. Ke tau fakaʻosi pē, tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Veesi fakaʻosi, tau ke ʻatu pē kotoa ʻa hoku laumālie ni, ʻa e loto mo e ʻatamai, ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻI mau ke pule pea faʻiteliha ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai Laumālie, mau moʻui maʻa e ʻAfiona. Ko eni pea mo e kahaʻu, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Kai mo inu homau laumālie, koloa folofola kuo hifo hake mei moʻunga. ʻEiki, tāpuaki hoʻo tamaioʻeiki mo e ngāue ʻaufuatō kuo fai. Koeʻuhi ko hoʻo folofola, e Tohi Tapu kātoa. Sēnesi ki he Fakahā. Mahino ko e potu folofola kotoa pē ʻosi fakamānava, ʻaonga ki he akonaki, fakaʻilo hala, ngaohi ke māʻoniʻoni. Sauni ke ngāue lelei fulipē. ʻEiki, Laumālie, ko ʻene tokoniʻi kimautolu ke mau ʻilo ko hai ʻa Sīsū. Ka ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, Fakamoʻui ʻo māmani. Pea ʻi he ngāue kātoa kuo fai ʻe Sīsū he kolosi, ʻoku ne hanga fakakakato ai e meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ke fakahaofi kimautolu mei heli, ka mau iku ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ka ʻoku moʻoni pē ʻene lotu naʻe fai ʻi Ketisemani. ʻOua naʻa fai hoku loto, kae fai pē hoʻo finangalo. Pea tau taʻataʻa. Ka ʻoku moʻoni pē ʻeke naʻe fai ki he toketā, pea ka tali ʻa e toketā ʻoku pehē, ʻoku lava pē ke ʻi ai ha taha tangi, pea haʻu e toto hono kanoʻi mata, koeʻuhi ko ʻene ʻofa ki he kakai ʻoku ʻuhinga ki ai ʻene lotu. ʻEiki, fakafetaʻi atu. Pea ʻikai ke ngata ai, ka koeʻuhi ko Kalevale, pea mo taʻataʻa, hoʻo kai vakavaka, ʻEiki, tapu mo e ʻAfiona. Pea tafe taʻataʻa, ka naʻa ke lotu, kuo ʻosi, kuo lava. Fai fatongia e ʻAfiona koeʻuhi ke fai homau fakahaofi. Ka ko e pekia mo hono ʻave ki faʻitoka mo e toetuʻu, ke mahino ko e ikuna faʻitoka kae tokoniʻi kimautolu ke mau maʻu e moʻui taʻengata ʻi he tui pīkitai kiate koe. Pea ʻoku moʻoni pē ko e Sipeli 001, ʻofa pē ʻOtua ki māmani, foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ʻoua ʻe ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. ʻEiki, fakafetaʻi atu. Tā ʻoku tokoniʻi kimautolu he tui, koeʻuhi ke mau fakatomala. ʻIkai ke ngata mau fakatomala ka mau fanauʻi foʻou. ʻIkai ke ngata fanauʻi foʻou, ka tokoniʻi ai kimautolu koeʻuhi ke fakatonuhia. Koeʻuhi ai, mateaki hoʻo kosipeli, mo e ngaahi talaloto kuo ne fai. Ka koeʻuhi ko e talaloto mei aʻusia, mo e ngaahi ngāue kuo fai, koeʻuhi ko e Tohi Tapu kātoa. Mo e tokoni, koeʻuhi ko e Scripture Union. Ke mau fau ke hokohoko atu ʻave hoʻo folofola. Pea ngaahi kakai kotoa pē ko ʻeku papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te u ʻiate kimoutolu, maʻu ai pē au, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Tā te ke ʻiate kimautolu maʻu pē koeʻuhi ke hangē ko e ngaahi ngāue kuo fai ki Tesalonaika. Koeʻuhi ke ʻave moʻoni hoʻo folofola. He ʻofa moʻoni kiate koe, pea ʻofa ai pē ki homau kaungāʻapi, ʻo hangē ko ʻemau ʻofa kiate kimautolu. ʻE fengāueʻaki, ʻe feʻofaʻaki, ʻoku ne tokoniʻi kimautolu ke mau tui pīkitai, pea ʻemau tui pīkitai ʻo tokoniʻi kimautolu ke hā ʻa e Kalaisi ia mo e kelesi ia ʻi heʻemau moʻui. Koeʻuhi mau fai e meʻa ʻoku ke hōifua ki ai. ʻEiki, fakamolemole, fakakakato ʻemau taʻekakato, fakaʻau ʻemau taʻeʻau, tokoniʻi kimautolu ke mau fai maʻu pē meʻa ʻoku ke hōifua ki ai. Tāpuakiʻi e tangata malanga, pea pehē kiate kimautolu kotoa, ʻe houʻeiki, kae ʻumaʻā e kau matāpule, faifekau, kae ʻumaʻā e siasi, kae ʻumaʻā e sētuata, pea mo e ngāue kotoa pē kuo ʻosi fakahoko. Koeʻuhi ke hā pē langilangi ʻa e ʻAfiona. Maʻu ʻa kimautolu kakai pea ke ʻAfio ʻa homau ʻOtua. Fakahoko e ngaahi meʻa kotoa pē ke hā pē langilangi ʻa e ʻAfiona. Hangē ko e talaloto kuo fai ʻe Paula. Tutuki au mo Kalaisi ʻi he kolosi. Moʻui ʻoku ou fai ʻoku ʻikai ko au, ko Kalaisi ʻatā. Ke Kalaisi ia mo e kelesi ia ʻemau moʻui koeʻuhi ko koe ke ke hā ʻiate kimautolu. Ke fai meʻa ʻoku ke hōifua ki ai. Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻa e siasi hono kotoa, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.